So sweswi ya ka track number 2 Makhandlele leyi nga le ka latest EP ya CANICEE. So munhu vela ni tlanga ku yona ile nyana guys, it's about 3 minutes and 49 seconds. So munhu hatla ni tlanga ni nga vulavuleli ngopfu ku endlela ku ri video leyiwani yi nga leyi. So munhu vela ni tlanga, munhu vela ni tlanga. Nongena ka game no fika no tima Makhandlele bahunzuke vana va mina va mrepa van'wina. So mina track leyiwani a ni ku i battle track, a ni nga swi tivi ku ri track leyiwani yi bifa munhu, mara after loko ku ve na swivulavula swo MTHIMBANI na vo CANICEE ni vo ta yi yingisela kahle ni zama ku cheka ku ri hi pela ti nga va ti ri kona ti-lines to bifa MTHIMBANI na, mara ku na line yin'wana lawani i nga ri bifa munhu. I'm not sure ku ri bifa MTHIMBANI or mani, mara loko hi fika ka yona nda meka sure ku ri ni mi byela yona line liya. Mafita ipohle sinabo manthano malembe nyamuhla ndzi kombe mifaka timendle makume vatirani lwangena munhu no fika no teke maphandle vanhundzula ntsatsi vanhundzula ntsatsi. And vele CANICEE loko fika ka Tsonga rap xilwangi na munhu. CANICEE a nga si tshama bifana na munhu. CANICEE a ndzi tshama ni twa munhu a ku u bifane na CANICEE, or a ndzi tshama ni twa track ra CANICEE ra beef a karhi a bifa munhu. So actually CANICEE a nge si tshama a va ka beef na munhu ka Tsonga rap. So this is the first time CANICEE a va na beef na munhu ka Tsonga rap. Mara loko mo cheka MTHIMBANI khale guys a ri na beef khale guys, MTHIMBANI khale a ri ka ti beef, and ku va ku vele MTHIMBANI khale a ri music, MTHIMBANI khale a ri ka rap guys. Ni la ku hemba vanhundzula ntsatsi vafana vanhundzula ntsatsi sinabo manthano malembe nyamuhla ndzi kombe mifaka timendle a va ku va yisa nongena ka game no fika no tima Makhandlele ku ringene ka njhana ni swi tivi mara nhundzu ka n'wenya matini ku va hume ka njhana va swi tivi va lo tikuma va tshame patwini hambo zama kambe va nge fiki leswo repa swo famba ngatini n'we mo fana na ndzana makhelwani yi ngo vokola ntse yi nga huma na swi vona swi ta vanga na jelasi loko ni hlayane chinavo chinene mi ngo swi tekela hansi loko va holova timhaka va tsemela kumene loko ni na liya na hi sola liya that line ya yo yini loko va holova timhaka va tsemela ka mina. Track leri ra Makhandlele leri hi pela track leyiwani ku na ti-lines nyana tin'wana ta few i nga ri ti kongoma ka vanhu, ku va ku a ni vele CANICEE xi super professional. Mara hi ta ku yini mo hi yingisela hi ya mahlweni. holova timhaka va tsemela kumene loko ni kanwa nyika na kamara kumbe ndzondela yini na hlamara Tsonga repa nge heleli moyeni byon'wini. Mo hi repeat futhi hi yona line leyi a ni vula yona liya yini loko va ta ni va nyika na kamara, hi yona line liya. So a hi repeateni nyana hi yisa nyana ndzhaku mi tlhela mi ni pfuna ku yingisela, then after mi ta ni byela ku mavonelo ma n'wina ma njhani. Mi ni byela ku ri ti-lines leti a ti kongomisiwi ka munhu na, a ni vuli ku ri ti kongomisiwa ka MTHIMBANI, mara I'm sure ku ri line liya yoyini loko va ta ni va nyika na kamara a yi kongomisiwa ka munhu un'wana. I'm not sure ku ri i mani munhu wa kona. So a hi reverse nyana switsongo then hi tlhela hi yingisela futhi. Loko ni kanwa nyika na kamara na vo chinene ntse yi nga huma na swi vona swi ta vanga na jelasi loko ni hlayane chinavo chinene mi ngo swi tekela hansi loko va holova timhaka va tsemela kumene loko ni kanwa nyika na kamara. ya line leyi ne. So ni lava u vula mavonelo ma wena ku ri if a wu ri MTHIMBANI a wu ta titwa njhani hi line liya if a ku ri we MTHIMBANI and u tshame u ya maybe u ya tshama na CANICEE ka vona, maybe mi endla music. Obviously loko u vake CANICEE maybe mi ya tshama swin'we for 2 days nyana mi endla music, swo boha ku gaya nyana na kamara. So na MTHIMBANI ku vi na nkarhi lowa va nga za va endla nyana music swin'we, or na loko va hosta nyana ti-event swin'we va kumeka nyana va ri swin'we for 2 days 3 days nyana yaliya va karhi va zama ku endla music. So obviously MTHIMBANI u ve offered the line liya yo loko va ta ni va nyika na kamara. So mara I'm not sure ku ri u kotisiwa hi swona MTHIMBANI ka track leyi or not.
ini na hlama Tsonga repa ngelele moyeni Zomuni hanya na mzela na hlamba Ukhome mina kangena botala Lava khala hi vona va pfala Leswo rhula swi tsandze vo tala ku fike mina ta pfula matala Mino faka a xikiya ni stata Se namuntlha ni hundzuke star A swi famba swi fika swi staka Swilo leswi ni swi taleka a va ku va hisa no nghena ka game no fika And mi nga rivali guys ku ri MTHIMBANI after loko track leyi ri ku trendini ku ri vhele ku ri na ti-lines to bifa yena u humese track leyi ya Spotlight. MTHIMBANI na yena ka track leriya a nga mentionangi vito ra munhu. MTHIMBANI na yena u yo ti bela ti-lines to gega mali CANICEE na vomrepa van'wani ve ri i battle track na leyiwani na yona swi komba ku na yona i battle track. So a hi yeni mahlweni guys hi hetisa ku reviewa ngoma leyi then von'wina mi nga ta decide kwaleno if track a wu nge se yi twa then u ta ni byela ku ri hi pela track leyiwani yi nga va yi karhi yi bifa MTHIMBANI na or yi nga va yi karhi yi gega MTHIMBANI. Notima Makhandlele Vahundzuke vana va mina vamrepa va n'wina ni va fita hi bodlele Swina vo mantlhanu wa malembe nyamuntlha ndzi kombe mi ni faka timendlele Va kume va tirhani lwangi na munhu no fika no teki mabandlele Vanhundzule ntsatsi ya wena Vanhundzule ntsatsi ya wena Vanhundzule ntsatsi ya wena Vafana vanhundzule ntsatsi ya wena Swina vo mantlhanu wa malembe nyamuntlha ndzi kombe mi ni faka timendlele A va ku va hisa nlongena Siva mngevuyi swo lava mintela mitele mabodlele A ku na hiti mo setelela loko mdropa swi hisi mo mbambela Mani misi no xuta ntsena ndzi pa tihlo yi ta fika yi ti nghenela nyameni Manhlawula ni chuza ni kheti Lo ba ntsena ni famba ni kechi Vamangari muzimba wu edge Lo swi endla kunena ni act Lavo tala ni mkumeka ta Ni lo famba ni msiya ka ta Ya mahlwena ni vuyeli ndaka La ni vuya ku kona ku daka Vari loko swi endla swi easy A va qavi no sika ni wisa Ni na pfuka masiku ni dizzy Loko ni lahlela phanchu va dizzy Mina fasa bastila ni dizzy Meta ku endlela siku va busy Lexi xitala va fike makumu Phe va zama bastila va xikomu A va ku va hisa no nghena ka game no fika no tima Makhandlele Vahundzuke vana Hayi ta yi tsema kwala leswi swin'wana se chorus mi swi twile leswi so na khensa ku va mi hi languterile namuntlha mi nga rivali ku ri nongonoko wa hina wu sponsoriwa hi Swatch Fashion kusuka la Giyani a section A. So if mi lava hlanganisa na vona mi ta meka sure ku ri mi kuma contact ya vona kwalano screening.